Hello ripengrang, rimchaksoa changsatai ia angni gitalgipa vlog video-na. Da·alo ia Na·kachikong picnic spot-ona anga re·baaha. Ia Na·kachikongni vlog-ko da·alo anga na·simangna mesokanggen aro iano gitcham kattarang donggiparangkoba mesokanggen joljol. Hai ripengrang, ia vlog video-ko niangna. Ia mama aganatengane. Ia dareko mai minga mama? Na·pakram dare. Na·pakram dare ne. Ia niatbo. Ia chingni da·o asongchakenggipa ro·ong video call ka·aha. Iara kachari me·chikna, gangri chingrina, da·o mona skangni ambi atchu dakgiparang aganakosa knaia. Saksan pring walni time niangode, iara ia Dukimbe wari inggipao au rongana, iara gangri chingri ong·ana. Dakemingna ia Na·kachikonggipa, ia Na·kachikonggiparang da·ode, ia chi ning·achi, uara, iara, ro·ongara, kachari me·chik ong·ani gimin al ronggni dongana. Chi ning·achisa uade nape nikgiparangsa ma·sia. Uako cha·rokna inesa na·tokrangara na·karanga doana. Uni giminsa iako Na·kachikong ineming mingahana. Skangoni da·ona kingking iako Na·kachikong ineming mingkuenga. Skangni manderang aganani gitade ia da·o an·ching gadochakgipa ro·ong dal·gipa. Da·sio Na·kachikong segipa. Segipa. Ia ro·ongara kachari me·chikna, dakemingna somoi soko sokode da·o gita aran kariode, ia ro·ongan okamataina gipin jatrangko uni gimin bang·baiana. Somoi soko sokode da·o gita aran kariode gipin jatrang re·baiana. Okamataiana ian. Uni giminsa ia Na·kachikongona gipin jatrang aro Garorang gimikan picnic cha·na re·baana. Ai, ua rong·brak. Ua nikatenga. Uano ia Na·kachikongniko na·tok chipgen. Dakemingna uno na·tok je gitaba bang·bo. Ai, ua on·tisa chidaklok dakgipa donga. Ianon je gita na·tok bang·a. Unon chakaia. Gapsiakoba gipinchi siksake mangba na·tokrang ga·akangjawa. Unon dongaigen, skataigen. Skataigen, mo. O, andake mingna unon mande baita sak 100 ong·oba, sak 50 ong·oba, unon chakaia, bak atda, sakprakna. Unon chakaia. Nikatengaba. Oe be. Ai, ua brio ro·ong nikatgipa ukon Soksuan mingana. Soksuan minga mo? Oe, Soksuan. Ara maini gimin Soksuan minga? Skangni manderangni aganakosa knaaha. Oe. Da·ode skangni manderangra indake aganana. Ua a·briara baita manchachua, ua mitarko tona gita dake pagachi kaiming, a·mangchina, iachina, ka·machina ogonbaana. Indake mingna da·ode, ua ro·ongoni ia biapona sokna, da·o budu dingsa nangaiaha. Sokchuatbo inani giminsa, da·ode sokaha, sotataiboha ina gita knani gimin, kosakchigiparangara buduko sotatahana. Uni gimin, Sokchuan Miruan mingana. Ia a·briko mo? O, ia a·briko. Ia a·brikon ian gitcham history donga, ia mama saksa talatengane. Ia Na·kachikongo da·o chingko guide ka·enga. Bian ia biaprangko mesokgen, aro dingtang biaprangkoba aro mesokangkugen. Dong? Jongdik wari. Jongdik. Jongdik wari. Ia area-ko Jongdik wari mingana. Jongdik a·kol ban·saiana. Ianmo Jongdik a·kol. Aro iakora maini gimin Jongdik a·kol minga? Jongdik a·kol mane Jongdik skangode ua jo·ong namgijapa. Ha. Ong·ana, uni gimin uko Jongdik mingana, uara, ua jo·ongara mandeko cha·na ta·rakana. Oe, oe. Bangsanon mande saksako bon·atna man·ana. Ia dakgipa jo·ong. Oe, ia dakgipa namgijapa jo·ong dongana ia chio. Dongachim. Oe, dongachim. Indiba da·ode dongjaha mo? Da·ode dongjaha. Dongjahana. Aro ia area-an Jongdik a·kol. Jongdik wari. Ia area-kon Jongdik wari mingana. Ia niatbo. Ia Jongdik wari ong·a. Merong wari, iade wari, Merongket wari. Ia niatbo ripengrang ian ro·ong ong·a, Merongket aro ia chi nikenggipan wari ong·ana. Ia biapko Merongket wari minga, Nakachikongni. Ia ro·ongo An·ching bang·ode Badakani song, ia Badakani A·chik song bilongen man·e cha·ana. Indioba iano an·ching komiode man·e cha·jana. Ua somoirangode ondisa akalsokan ine agana.